Díomh rang a hain. Hi everyone, Mr. Dunk here. Let's have a look at the next lesson in our Irish on Aimsir, the weather. So today, no writing, just watch the video. I'll do a little bit of translation for you and have a go at the activity at the end and let me know how you got on. We'll listen to it all the way through once, and then the second time I will help you with a bit of translation to explain to you what they're saying. And try and read along with the words at the bottom if you can. Tá scamal agus túr catha sa spéir. Tá an lá fleoch. Tá sé ag cur báistí. Níl an chóta báistí orm. Caithfidh mé cóta báistí a fháil. Níl an bhútaisí orm. Caithfidh mé bútaisí a fháil. Níl éon hata báistí orm. Caithfidh mé hata báistí a fháil. Níl an scarf nó lábhainní orm. Caithfidh mé scarf agus lábhainní a fháil. Níl an chapín orm. Caithfidh mé capín a fháil. Níl éon scá báistí agam. Caithfidh mé scá báistí a fháil. Okay, let's listen again. Tá scamal agus túr catha sa spéir. Tá scamal agus túr catha sa spéir. There are clouds and a rainbow sa spéir in the sky. Scamal, you might remember the word scamalach, which means cloudy. So scamal, the clouds, and túr catha is the rainbow. Tá an lá fleoch. Tá sé ag cur báistí. Tá an lá fleoch. Tá sé ag cur báistí. Hopefully you remember the first part, tá an lá fleoch. The day is wet, or it's a wet day. Tá sé ag cur báistí. It is raining. Níl an chóta báistí orm. Níl ein chóta báistí orm. I have no raincoat. You might be thinking the word for have is agam, but we use orm if it's something that goes on you. For example, clothes. Níl ein chóta báistí orm. I have no raincoat. Caithfidh mé cóta báistí a fháil. Caithfidh mé cóta báistí a fháil. I need to get a raincoat. Níl an bhútaisí orm. Níl ein bhútaisí orm. Can you guess what that means? I have no boots. Caithfidh mé bútaisí a fháil. Caithfidh mé bútaisí a fháil. I need to get boots. Níl éon hata báistí orm. Níl ein hata báistí orm. I bet you can work out what that means. I have no rain hat. Caithfidh mé hata báistí a fháil. Caithfidh mé hata báistí a fháil.
You guessed it, I need to get a rain hat. Níl ein scarf nó lábhaní orm. Níl ein scarf nó lábhaní orm. No means or. So what doesn't he have? Scarf is scarf and lábhaní are gloves. Níl ein scarf nó lábhaní orm. I have no scarf or gloves. Caithfidh mé scarf agus lábhaní a fháil. Caithfidh mé scarf agus lábhaní a fháil. And there's the word agus, which means and. I need to get a scarf and gloves. Níl ein chapín orm. Níl ein chapín orm. I have no cap. Caithfidh mé capín a fháil. Caithfidh mé capín a fháil. What do you think that means? I need to get a cap. Níl ein scábáistí agam. Níl ein scábáistí agam. I have no umbrella. And you'll notice that the word agam is used instead of orm, because, as I said, orm are for things that go on you like clothes. Scábáistí is an umbrella. You don't wear an umbrella, you own an umbrella. So we use agam instead. Níl ein scábáistí agam. I have no umbrella. Caithfidh mé scábáistí a fháil. Caithfidh mé scábáistí a fháil. I need to get an umbrella. Okay, let's have a go at the activity. Let me know how you get on. Níl ein chapín orm. Caithfidh mé capín a fháil. Níl ein capín orm. Rós. Níl ein scarf orm. Caithfidh mé scarf a fháil. Caithfidh mé scarf a fháil. Rós. Níl ein chóta báistí orm. Caithfidh mé cóta báistí a fháil. Rós. Níl ein lábhaní orm. Caithfidh mé lábhaní a fháil. Níl ein lábhaní orm. What doesn't he have? Rós. Níl ein bhútaisí orm. Caithfidh mé bútaisí a fháil. Caithfidh mé bútaisí a fháil. What are bútaisí? Rós. Níl ein hata báistí orm. Caithfidh mé hata báistí a fháil. Which one? Rós. Okay, one more. Níl ein scá báistí agam. Caithfidh mé scá báistí a fháil. Níl ein scábáistí agam. Caithfidh mé scábáistí a fháil. Scábáistí. Umbrella. Rós. Okay, first class, that's it. Let me know how you get on. Slán.